Yun, Valdisco. Rebound, Papauran. Goro. Score. Score, Bisita. Pos. Papauran. Solong-solo. Score si Papauran. Papauran. 3 points. So, jambol. Orange. Nakuha ni Papauran ng red. Founder Lago. Wala. Nakuha ni Akosaba. Nagagawan. Napasa sa kalaban. JB Opon ngayon. Wala. Nakuha ni Founder Lago. Papauran ngayon may dala na bola. Nakuha ni Alcosaba. Alcosaba. Villa Carlos. Siya may dala na bola. Villa Carlos. Pasa kay Valdisco. Villa Carlos. Lebre si Villa Carlos. Ayos bro. Score. Score si Babante. Villa Carlos na may dala ng bola. Roldan. Pasa kay JB Opon, tumira ng tres. Kulang. Elioren. Score. Lakas talaga ni Elioren. Bisina. Babante. Nakuha ang bola. Alcosaba. JB Opon. Pasa kay Elioren. Alcosaba. Jump shot si Alcosaba. Score. Papauran. 3 points. Founder Lago. Score. Bisina. Score. Bisina. Dela tumira ng tres. Dela. 3. Mare. Tira bro. Player. Lapit. Bonggoro. 3 points. Bonggoro. Lago. Yun. Founder Lago. Score. Ang bigat talaga ng best player natin. Congrats, President Manny Yongko. Papauran na naman. Walang kakupas-kupas talaga ito.
Red team, go! No, lahat. Mga nanalo na nakaraan, nanalo uli. At yung mga natalo. Natalo uli. Oh, yan! Kala mo ka. Alam na yan. Wala eh. Salah dia ah, kakak tu kontrol sini. Ito ang fourth quarter natin. Orange versus red. Ito mga bigatin dito si Alcosaba sa orange. Si Elio rin. Si JB Opon, si Valdisco. Itong maasahan sa yung panglima. Si Torrida. Kailan minibin, kulang ko lang. Anim kayo, anim. Power. Sana kayo yung iba. Kasi nadagdagan kita po dahil meron ko na tayo bago. Malubak na yun. Yun, ito ang pinagsaluhan. Pagsaluhan namin. Pancit Canton. Yun, masarap.